Notre frère Georges à nous apporter le message de la part de notre Dieu. Bonjour à tous. Vous savez qu'en l'absence de notre pasteur qui est actuellement aux États-Unis pour le congrès mondial arménien évangélique, et avec d'autres pasteurs, donc c'est à moi qui est revenu la charge de présenter quelques passages. Donc ce matin, j'ai choisi, enfin le Seigneur a mis sur mon cœur de présenter le prophète Jonas. Alors c'est vrai que c'est une histoire de 4 chapitres que j'invite chacun à relire, parce que c'est vrai que c'est une histoire à la fois incroyable. C'est vrai qu'on pense aux poissons, à la baleine, bon, au-delà de ces choses-là qui sont un petit peu triviales. Le Seigneur veut nous dire beaucoup de choses. Alors là, je vais faire un petit résumé, parce que c'est vrai que c'est tellement riche. J'invite et j'encourage chacun à relire ces 4 chapitres qui sont pleins d'enseignements pour chacun de nous. Alors pour mémoire, en 750 avant Jésus-Christ, l'Empire assyrien, dont Ninive était la capitale, avait attaqué Israël, pris la capitale du royaume du Nord, Samarie, et avait déporté ses habitants. Il était tout légitime pour ses habitants, pour les habitants d'Israël, le peuple d'Israël, d'haïr leur ennemi. Nous connaissions bien tous l'histoire de Jonas et comment il a pris la fuite à l'opposé de la ville de Ninive, pensant échapper à l'ordre de Dieu d'annoncer le châtiment qu'il lui infligerait si elle ne se repentait pas de sa méchanceté. Excusez-moi. Dieu appelle Jonas à se rendre à Ninive pour y prêcher le message de foi et de repentance. Mais Jonas ne pouvait pas concevoir que l'amour et la miséricorde de Dieu pouvaient toucher ses ennemis. En tant qu'ennemis, les Ninivites ne méritaient que la colère de Dieu. Le prophète Naoum, contemporain, n'avait-il pas annoncé la destruction de Ninive ? On lit dans Naoum, chapitre 1, verset 8, « Par un flot qui déborde, il détruira Ninive totalement et il repoussera ses ennemis dans les ténèbres. » C'était certain, Dieu avait condamné Ninive. Pourtant, Jonas connaissait l'abondance de la miséricorde de Dieu. Dans Jonas 4, verset 2, on lit « Je savais que tu es un Dieu compatissant et miséricordieux, lent à la colère et riche en bonté. » Alors, comment concilier justice et miséricorde de Dieu ? Bien qu'il connaisse la grâce et l'amour de Dieu à son égard, Jonas ne pouvait pas faire preuve de grâce et d'amour en retour. Jonas se croyait différent des Ninivites. En fait, son épreuve, celle par laquelle il est passé, prouvait qu'il était comme eux. Jonas pensait qu'il était tout à fait différent des Ninivites et que même s'il pouvait bénéficier de la grâce de Dieu, les Ninivites, eux, ne la méritaient pas. Dans un autre temps, quelqu'un du nom de Paul, lui, n'a jamais oublié qu'il avait été rebelle, désobéissant, blasphémateur et ennemi de Dieu. Et parce qu'il l'avait été, il a aussi réalisé que le Christ était venu pour l'aimer et pour le sauver. Nous-mêmes, nous n'avons pas toujours fait partie du peuple de Dieu. Il fut un temps où nous étions ennemis de Dieu, liés par le péché, désobéissants et sous sa condamnation. C'est ce que Paul nous rappelle en Éphésiens. « Vous étiez morts par vos offenses et par vos péchés, dans lesquels vous marchiez autrefois, selon le train de ce monde, selon le prince de la puissance de l'air, de l'esprit qui agit maintenant dans les fils de la rébellion. Nous tous aussi, nous étions de leur nombre, et nous vivions autrefois selon les convoitises de la chair, accomplissant les volontés de la chair
et de nos pensées, et nous étions par nature des enfants de colère comme les autres. Il peut nous arriver, nous aussi, d'oublier l'abondance de l'amour de Dieu pour nous. Et pour nous, le défi consiste à aimer ceux que Dieu aime, d'aimer ce que le Christ est venu aimer. Jésus a aimé ceux qui ne l'aimaient pas. L'appel à aimer nos ennemis n'est pas un appel à aimer de loin, mais à aimer de près ceux qui cherchent activement à nous nuire et à nous faire du mal. Nous lisons dans Matthieu, « Vous avez appris qu'il a été dit, tu aimeras ton prochain et tu haïras ton ennemi. Mais moi je vous dis, aimez vos ennemis, bénissez ceux qui vous maudissent, faites du bien à ceux qui vous haïssent et priez pour ceux qui vous maltraitent et qui vous persécutent, afin que vous soyez fils de votre Père qui est dans les cieux. » Jonas ne voulait pas aimer ses ennemis. Cependant, la bonne nouvelle, c'est que Jésus nous a aimés alors que nous étions encore ses ennemis. Il nous a réconciliés avec Dieu et il nous a confié la mission d'apporter cette réconciliation au monde. Nous lisons en Corinthiens, « Car Dieu était en Christ, réconciliant le monde avec lui-même, en n'imputant point aux hommes leurs offenses. Et il a mis en nous la parole de réconciliation. » Aujourd'hui encore, Dieu nous confie la mission d'appeler nos contemporains à la repentance de leurs péchés et à la foi dans l'œuvre de Jésus à la croix. Amen. J'invite Annie à nous faire un résumé en arménien. Merci. Սիրելիներս, մեր եղբայրը պատմում էր 5 տակարանից մի պատմություն, Հովնանի պատմությունը, գիրքը ընդամենը 4 գլուխ է, եթե ժամանակ կգտնեք, անպայման գտեք ժամանակ, կարդացեք, որտեղ շատ հետաքրքիր է։ Այստեղ Աստված ցույց է տալիս իր շնորհքի մեծությունը դեռ այն ժամանակներում։ Նինվեի ժողովուրդը մեղքի մեջ էին եւ չարագործությունների մեջ էին եւ իրանց համար մարգարեություն էր եղել նաեւ, որ Նինվեն պիտի կործանվի, բայց ահա Աստված ուղարկում է Հովնանին իր թշնամիների մոտ եւ ասում է պիտի գնաս եւ ապաշխարության կոչ անես։ Եվ Հովնանը ընդդիմանում է։ Հովնանը չէր ուզում իր թշնամիների փրկությունը, որովհետեւ Հովնանը մտածում էր, որ նրանք արժանի են մահվան, արժանի են Աստծո բարկությանը, բայց միևնույն ժամանակ ինքը շատ լավ ճանաչում էր Տիրոջը եւ խոսքի մեջ միտեղ Հովնան ասում է, որ դու բարկության մեջ դանդաղ ես, բայց առատ ես օրհնությունների եւ ողորմությունների մեջ։ Եվ հետաքրքիր է, որ Հովնանը ուզում էր, որ Տիրոջ բարկությունը թեկուզ դանդաղ, բայց հասնի Նինվեի ժողովրդին, բայց այն օրհնություններն ու այն առատ ողորմությունը, որ ինքը ճանաչում է, դրանից իր թշնամիները մասն ու բաժին չունենան։ Գիտեք, մեզնից շատերը, այսինքն մենք բոլորս ժամանակին եղել ենք թշնամիներ, մենք չենք կազմել Աստծո ժողովրդի մի մասը, բայց այսօր Քրիստոսի միջոցով մենք ունեցանք այդ հնարավորություն եւ Տիրոջ ողորմությունն ու շնորհքը մեզ հայտնվեց։ Պողոս առաքյալը ինքն էլ չի մոռանում երբևէ, որ ժամանակին եղել է Աստծո թշնամին, բայց հետո Տիրոջ ողորմությունը իրեն փրկություն բերեց եւ ինքը այդ շնորհքը ճաշակեց։ Տեր Հիսուսը իր օրինակով մեզ սովորեցնում է սիրել թշնամիներին, սիրել այն ժամանակ, երբ դեռ թշնամության մեջ ենք։ Եվ Մատթեոս ավետարանի մասին սրա մասին խոսում է Տերը, ասում է. «Օրհնեք ձեզ հալածողներին, օրհնեք ձեզ անիծողներին, բարիք արեք ձեզ չարչարողներին, եւ ասում է, որպիսի ձեր հոր որդիները լինեք»։ Այսինքն, երբ որ ողորմության մեջ ես, երբ որ շնորհքի մեջ ես, այն շնորհքը, որ Քրիստոսը բերեց, դրանով մենք ցույց ենք տալիս, որ Աստծո որդիներն ենք։ Եվ խոսքը ասում է 2 Կորինթացիների 5:19-ի մեջ, որ Քրիստոսով հաշտություն եղավ մարդու եւ Աստծո միջև։ Սիրելիներս, այսօր մենք էլ պետք է նախ մենք հաշտվենք Քրիստոսի միջոցով Աստծո հետ եւ հետո այդ շնորհքը, որ մենք ճաշակել ենք, նաեւ տարածենք մեր շրջապատի մարդկանց վրա, որտեղ նրանք, ովքեր այսօր թշնամիներ են, վաղը կարող են դառնալ Տիրոջ բարեկամները, Տիրոջ տան
անդամները։ Թող Տերը ձեզ օրհնի, Տեր օրհնի իր խոսքը։ Ամեն։